Сунатӑп сире, хисеплӗ куракансем, пирӗн килес. Эфирта «Литература тӗпелӗ» передачин черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Хисеплӗ куракансем, паян пирӗн патӑмӑрта хӑнара Василий Кошкин Кервен сӑвӑҫ, журналист, прозаик, куҫаруҫӑ. Сывлӑх сунатӑп сире, Василий Гаврилович. Сывлӑх сунатӑп. Василий Гаврилович, эсир литературӑпа туслашма, темелле пуль ӗнтӗ, сӑвӑсем ҫырма шкулта вӗреннӗ чухнех пуҫланӑ. Тӗрӗсех. Вӗсем сӑввисем ӗнтӗ ача-пӑча сӑввисем пулнӑ. Вот мӗнлерех пуҫланнӑччӗ вӑл сирӗн ҫак литература ӗҫне иленесси, ҫак ҫӑмӑл мар ӗҫе кӳлӗнесси? Аса илер-ха ҫавна. Эпӗ вӑрман варринчи ялта ҫуралса ӳснӗ. Унта сӑвӑ ҫырмасан та май ҫук пек туйӑнать мана халӗ. Тата Упамса ялӗ. Упамса ялӗ. Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗ. Вӑрман варринчи ял. Питӗ хитрескер. Ну, сӑвӑ ҫырасси, паллах, ҫутҫанталӑка эпӗ питӗ юратнӑ. Унта каларӑм те, юратмасӑр та май ҫук. Тата ҫав вӑхӑтрах космос самани пуҫланчӗ. Уҫлӑха вӗҫрӗ пирӗн ентеш Андриян Николаев. Чун ҫавӑн пек хавхаланса кайрӗ, вара эпӗ сӑвӑ ҫырса хутӑм. Астӑватӑр та пуль-ха ӑна? Сӑввине эп ӑна кӑштах улӑштарса, кунта выртать вӑл, асамлӑ алӑксем ҫав кӗнекене те кӗртнӗ. Вара миҫере пулнӑ вара? Ун чухне эпӗ пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ. Вара эпӗ ун хыҫҫӑн ҫырма пӑрахман тесен те юрать. Паян кунччен ҫыратӑп. Ҫапла, ну, анчах та эп вот вуласа пӗлтӗм, эсир шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫапах та литература институтне мар, филологи факультетне мар, монтажник пулса ӗҫленӗ. Вот мӗнле ҫыхӑннӑ вӑл сирӗн монтажник ӗҫӗ? Темӗнле тӳрех вӗренме каймарӑм мӗншӗн? Темӗнле ман ҫапах та ҫын тӗртне те курас килчӗ. Темелле ҫынсем мӗнле ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Ун чухне комсомол путевки пурччӗ. Ҫавӑнпа вара эпӗ Ҫӗнӗ Шупашкара, Ҫӗнӗ Шупашкара кайрӑм. Унта вара ӗҫлерӗм. Мӗнле ӗҫӗ, паллах, монтажник ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Мӗн тӑвать вӑл монтажник? Монтажник вӑл, вӑл юрта пур, монтажник высотник текен. Вӑл ҫавӑн пек ҫӳлте ӗҫлемелли япала вӑл, хӑрамалла мар. Хӑрасассӑн монтажник пулаймастӑн. Ну, ҫапах та кайран ҫак ӗҫрен эсир пӑрӑнса тухса Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Унччен эпӗ ӗнтӗ ҫара кайса килнӗ. Икӗ ҫул, ун чухне икӗ ҫул. Малтан вӗрентрӗҫ, сержант пулса тӑтӑм. Кайран салтаксемпе килӗштерсех пурӑннӑ темелле. Ну, салтак пурнӑҫӗ вӑл ҫӑмӑл тесе калама ҫук, анчах та пурнӑҫра питӗ кирлӗ. Эпӗ уншӑн пачах ӳкӗнместӗп. Вара кайран ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Вара ӗнтӗ килсессӗн таврӑнсассӑн тепӗр ҫултан малтан ӗҫлерӗм мастер тетчӗҫ. Ҫавӑнта ӗҫлерӗм. Вара тепӗр ҫул кӗтӗм университета вӗренме кӗтӗм. Ну, ман яланах тӗллев пулнӑ вӑл журналист пуласси. Ун чухне пуҫласа янӑччӗ, хамӑр патӑртах журналистсем хатӗрлетчӗҫ. Вот. Тавах уншӑн Иван Тенюшева, Иван Яковлевич Тенюшев питӗ тӑрӑшатчӗ, пӗлӳ пама. Эсир те пӗлнӗ пуль-на? Пӗлнӗ, пӗлнӗ, пӗрле ӗҫленӗ те. Вот, уншӑн тавах. Кайран те ман шӑпа мӗнле пулса тухрӗ. Эпӗ кайрӑм, мана илчӗҫ «Пенӗ сасси» хаҫата. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн. Ну, унта ӗнтӗ ҫырсах тӑнӑ пуль-ха малтан та. Ҫырсах ҫырма пачах та пӑрахман темелле ӗнтӗ. Пичетленсе тӑнӑ. Унтан куҫарчӗҫ мана «Хатӗр пул» журнала. Вара кайран ӗҫлесе эпӗ консультантра ӗҫлерӗм. Вот ҫавӑн пек ман шӑпа пулса тухрӗ. Вара ҫавӑн пек самана тата темелле ман яла каймалла пулса атте пӗччен юлчӗ, яла кайрӑм. Кайран ӗҫсӗр тӑрса юлтӑм. Ӗҫсӗр пурӑнма кансӗр. Ҫапах та мана шӑпа, мӗнле каламалла, ҫапса хуҫмарӗ темелле. Мана ӗҫе илчӗҫ коопераци институтне. Малтанлӑха йышӑнатӑп. Ҫӑмӑлах марччӗ студентсемпе ӗҫлесси. Анчах кайран питӗ килӗшсе кайрӗҫ вӗсем мана. Хӑпас та килмерӗ вӑл ӗҫрен вара. Ним шутлама чӗртенех 17 ҫул доцент пулса ӗҫлерӗм. Вӗрентнӗ эпӗ чӑваш чӗлхи вӗрентнӗ, унта этика вӗрентнӗ тата вырӑсла каласан основа православной культуры. Виҫе дисциплина вӗрентсе пурӑнтӑм. 17 ҫул. Ун патне куҫиччен вара вот шӑпах ҫак пӗрремӗш кӗнекене кӗнӗ сӑвӑсем. Вӗсем ӗнтӗ кунта студент чухне ҫырӑннӑ сӑвӑсем пуль-ха? Кӑсем Тӗрен сӑвӑсем пур унта. Студент чухне ҫыннисем те пур. Кӗнеке «Туйӑм» ятпа. «Туйӑм» ятлӑ. 1982 ҫулта Ну, ун чухне, паллах, ну, кӗнеке ун, куратӑр, хулӑн мар. Ҫавӑн пек кӗнеке кӑларасси те вӑл питӗ йывӑрччӗ. Халь кӗнеке кӑларма мӗнле ҫӑмӑл тетпӗр. Укҫа кирлӗ. Укҫа пулсассӑн тем те кӑларса параҫҫӗ халь. Ун чухне ирӗк памастчӗҫ. Вот. Ну, тавах аслӑ юлташсем, пулӑшакансем тупӑнчӗҫ. Эп хама вӑл енчен Юрий Айдаша тав тӑвасшӑн. Вӑл сӑвӑсене вуласа консультатора ӗҫлетчӗ. Сӑвӑсемпе пырсассӑн вӑл мана кӗнеке кӑлармалла, кӗнеке кӑлармалла. Ҫавӑн пек вара кӗнеке тухса кайрӗ ман. Ну, сирӗн поэзи чӑнах та питӗ лирикӑллӑ поэзи тата ҫав вӑхӑтрах эпика та пур унта. Эсир вот сӑвӑ ҫырнӑ чухне те сюжет курса ҫыратӑр пек туйӑнать. Тата философи те пур. Питӗ интереслӗ сӑвӑҫ эсир, Василий Гаврилович. Кӑна эсир кӑна мар, чылай ҫын ҫаплах калать. Ман сӑвӑсем асра юлаҫҫӗ теҫҫӗ. Ну, ун пек пулсассӑн, ну, ҫырни савӑнас пулать. Чӑнах та мана килӗштерекен ҫынсем пур вулакансем тавах. Ытларах ӗнтӗ сирӗн тӑванлӑх теми, анне сӑнарӗ, атте-анне сӑнарӗ, тӑван кил сӑнарӗ, тӑван ял сӑнарӗ тата ҫутҫанталӑк сӑнарӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, ку темӑсемпе ӗҫлемен поэт ҫук ӗнтӗ вӑл. Ҫук ӗнтӗ, ҫук. Анчах та вот сирӗн поэзи пӗрпекленсе ларман. Эп кашни сӑввине вуласа ҫавӑнта темле сюжет курса вула. Паллах, ман юрату ҫинчен ҫырман поэт ҫук. Анчах халь вӑл тӗрӗссипе ҫак юрату ҫинчен ҫырасси чи йывӑрри пулмалла. А пирӗн халь ҫав пек пулса кайрӗ. Нимӗҫ ҫырма пӗлмесессӗн юрату ҫинчен ҫыр теҫҫӗ. Енчен те сӑвӑра юрату сӑмах пулсассӑн, чуптӑватӑп, ыталатӑп тата ытти сӑмахсем пулсассӑн, вӑл юрату ҫинчен мар вӑл сӑвӑ, вӑл графомани теҫҫӗ нумайкине. А вот сирӗн хӑвӑрӑн юрату тематикипе хӑҫан, мӗнле тухнине астӑватӑр-и? Ну, юрататӑп сӑмах пурччӗ унта. Юрататӑп. Ман питӗ сахал вӗсем. Сӑвӑсенче питӗ сахал. Эп тупаймарӑм, ҫавӑнпа ыйтап-ха. Питӗ сахал пуль. Тем пулма пултарать, но каларӑм ӗнтӗ, юрату ҫинчен чӑн-чӑн сӑвӑ ҫырас тесессӗн юрату сӑмахсӑр ҫырмалла. Ҫавӑн пек пулсан вӑл... Чуптуни, ыталани унта пачах та кирлӗ мар. Ҫавӑн пек пулсан туйӑм кӑна кирлӗ. Чӗрене пырса тивет. Ҫавӑн пек. Эп, сӑмахран, пӗр ярӑм вуларӑм, нумаях пулмасть, юрату лирики тесе панӑ. Вуларӑм та, унта ним юрату лирика та ҫук, унта нимле пӗтӗмпе кашни сӑввинче юрататӑп, ыталатӑп, темскер. Тӗрӗссипе. Унта ӗнтӗ чӑваш ментальноҫӗшӗн, чӑваш чунӗшӗн темле ҫывӑхах мар пуль вӑл ҫав пӗтӗмпех арҫынпа хӗрарӑм хушшинчи хутшӑнусене ҫавӑн пек ҫап-ҫара туса кӑтартни вӑл пирӗншӗн ютрах пуль. Тен, ҫавӑнпа чун выртмасть ун пек сӑвӑсене вуласан юрату ҫинчен ку тесе каламашкӑн. Каларӑм те, чи малтан туйӑма палӑртма, туйӑм. Нимӗнле сӑмахсӑр, юрататӑп сӑмахсӑр. Ну, ӑна ӗнтӗ сӑнарлӑ та палӑртма пулать-ҫке-ха. Ҫапла ҫанталӑкри сӑнарлӑх кирлӗ унта темӗнле. Вот ҫавӑ пире, пирӗн чӑваш ҫыраканӗсене поэзине ҫавӑ ҫитсех каймасть тепӗр чухне. Вот эпир ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра та ҫамрӑксем чӑвашла лайӑх калаҫакан ҫамрӑксем хушшинче сӑвӑ ҫыракансем пуррине шанас килсе тӑрать ӗнтӗ ман. Вӗсен илтмелӗхне калани пултӑр ӗнтӗ ҫакӑ. Вот тата тепӗр ҫавӑн пекрех ыйту, Василий Гаврилович, эсир Тӑван Атӑл журналта та ӗҫлерӗр-ҫке-ха. Вот кунта ӗнтӗ сӑвӑсемпе те редакцилеме те тивнӗ пуль, хӑвӑрӑнах редактор пек пулса. Вот мӗн калама пулать паянхи сӑвӑ ҫыракансем пирки? Елена Петровна, хальхи поэзи ҫинчен калаҫнӑ чухне ман чун ыратать. Тӗрӗссипе каласассӑн. Мӗншӗн? Питӗ имшерленсе ҫитрӗ. Питӗ имшер. Сӑмахран, эп халь, ну, эсӗр калар, эп тӑван алта ӗҫленине. Чӑнах та эп унта 5 ҫул ӗҫлерӗм. Тӑрӑшрӑм, начар сӑвӑсене кӑларас мар тесе. Мӗншӗн тесен начар сӑвӑ вӑл поэзийӗн туйӑмне пӗтерет. Ахальте шутлаҫҫӗ ҫавӑн пек пулас, ҫавна вуласассӑн поэзи вӑл сӑмах купи кӑна тесе. Анчах поэзи вӑл ҫав тери вӑйлӑ япала пулмалла, вӑйлӑ япала. Ахальтен мар, вот илетпӗр. Вот тепӗр чухне эпӗ калатӑп прозаиксене, хальхи вӑхӑтра калатӑп прозаиксене, эсир телейлӗ сӑвӑ ҫырмастӑр те. Мӗншӗн теҫҫӗ? Мӗншӗн тесессӗн эп хальхи сӑвӑсене вулатӑп та, ман вот чун ыратать тетӗп. Вот. Анчах прозаиксем те иккен вӗсем лайӑх сӑвӑсене вуласан питӗ телейлӗ. Кӑна эп ҫак тӗслӗхе илсе паратӑп сӑмахран. Лев Николаевич Толстой тютчевсене вуласассӑн мӗнле кӑна палӑртман, темиҫе кӑшкӑру палли лартать. Тарӑнлӑх, туйӑм, илем. Вот ҫавӑн пек. Вот чӑтса тӑраймас. Вот прозаик ҫавӑн пек поэзи юратни, юратмалла, прозаиксене юратмалла ҫырсассӑн вӑл телей пулмалла тӗрӗссипе. Ну, тепӗр чухне манран халӗ ыйтма пуҫларӗҫ, вот манӑн проза кӗнеки тухрӗ. Мӗншӗн проза кӗнеки теҫҫӗ? Ну, тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ калавсем, повеҫсем, тӗрленчӗксем тахҫанах ҫырнӑ. Ҫыратӑп та темелле. Ну, эпӗ ҫамрӑк чухне вӗсене кӑларма концерт дирекцийӗ. Мӗншӗн тесен эп хама яланах поэт тесе шутланӑ. Вара енчен те пӗр-пӗр калав тухрӗ тек сана сӑмах пулмасть урӑх. Вара эсӗ сӑвӑсене пичетлейместӗн. Ҫавна пула ытларах сӑвӑсене пичетлеме тӑрӑшнӑ ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек. Ну тата ӗнтӗ тӳрех, сӑмахран, эсир малтан сӑвӑ ҫырма пуҫланӑ та-ха. Тӳрех ӑна та кӑна та тума йывӑр-ҫке-ха вӑл. Ну, пурпӗрех вӑл сирӗн сӑввинче палӑрать, эпикӑлӑх кӗрсе кайнӑ терӗм. Ун пек ҫыракан сӑвӑҫсемшӗн проза ют марри вӑл тӳрех курӑнса тӑрать. Вӑл ман шутпа. Тӗрӗссипе проза та проза тата поэзипе ӗҫлекенсем пысӑк писательсем пулнӑ вӗсем. Пулнӑ, паллах, пулнӑ. Чӑвашсем хушшинче те. Чӑвашсем хушшинче те пур. Юрий Скворцов та калӑпӑр. Ҫапла, ҫапла. Вӑл тата илсессӗн вырӑс литературине илер. Пушкина килер. Ҫапла вӗт? Вӑл аслӑ поэт. Ӑна эпир аслӑ поэт тепӗр ҫав вӑхӑтра вӑл чаплӑ прозаик та. Лермонтова. Лермонтов. Ҫапла. Вот тата эп ҫакӑнтан тӗлӗнтӗм. Вот Иван Бунина эпир ытларах пӗлетпӗр прозаик пекчӗ. Эп тӗлӗнсе кайрӑм унӑн сӑввисене вуласассӑн тӗлӗнетӗп халь юлашки вӑхӑтра. Вӑл лайӑх прозаик, ун пирки никам та иккӗленмест, а ҫав вӑхӑтрах вӑл мӗнле вӑйлӑ поэт. Сонечӗсене вуласан тӗлӗнсе кайрӑм. А сонет вӑл чи поэзири чи йывӑр тӗс вӑл. Тӗс. Унта янӑравӗ те кирлӗ, шухӑшӗ те кирлӗ. Пирӗн сонет ҫыракансем вӗсем сахалларах темелле. Вот Бунин эпитафине сонетпа ҫырнӑ. Тӗлӗнсе карӑм. Вот мӗнле ҫивӗч сӑвӑҫ пулнӑ вӑл. Чӑн-чӑнах сӑвӑҫ. Ҫавӑнпа уншӑн тӗлӗнмелле мар, поэта проза ҫырнишӗн тӗлӗнмелли ҫук унта. Вот пирӗн чӑваш поэзине илсессӗн, вӑл сонет чи лайӑх ҫыраканни, паллах, пирӗн Теветкел, Николай Теветкел. Эп ӑна вулатӑп та тӗлӗнетӗп. Мӗнле сӑввисем чӑн-чӑнах мӗнле тӑрӑшать вӑл, ӳркенмест. Сонетра унта пӗтӗмпе рифмӑсем вӑйлӑ пулмалла вӗсем. Вӗсем глагол рифмӑсем пек кӑна ҫырни, глагол рифмӑсем ҫырни вӑл сонет мар. Вӑл пирӗн сонет ҫыракансем тата та пулнӑ. Ну, Георгий Орлова илӗпӗр. Вӑл ҫӑмӑл ҫулпа кайнӑ. Теветке ун пек мар. Итали Хабиби ҫырать вӑл, ҫырнӑ. Ытларах Итали хапипе ҫырнӑ. Сонет вӑл ахальтен мар, Итали чӗлхинчен янӑрав тесе куҫать. Унта тепӗр хут калатӑп, унта шухӑш-туйӑм вӑйлӑ пулмалла, янӑравлӑхӗ пулмалла тата. Ну, ӗнтӗ апла пулсассӑн поэт вӑл, сӑвӑ ҫыракан вӑл пӗр хӑй тӗнчинче хупӑнса кӑна лармалла мар-ҫке-ха. Вот халь эсир калар, Итали поэчӗсене те вуламалла, французсене те вуламалла. Тата ыттине те эсир вот калӑпӑр, яппунсен мӗнӗпе паллашса, юмахӗпе паллашса кунта сӑвӑлла асамҫӑ Асамлӑ мӑлатук. Асамлӑ мӑлатук. Хӑйсен чӗлхипе вӑл юмах Исумбуҫҫи. Ну, эп, ман мӗнле ун историйӗ мӗнле каласа пар-ха? Эпӗ интересленсе кайрӑм яппун чӗлхипе. Питӗ ман вӗренес килсе кайрӗ ӑна. Вот. Ҫакӑ тӗлӗнтерчӗ. Яппун чӗлхипе чӑваш чӗлхи ӑҫтан вӗсем пӗрпеклӗх нумай. Пӗрпеклӗх сӑмахран калӑпӑр, эпир хыҫ сӑмахсемпе усӑ куратпӑр. Вот вырӑссем калаҫҫӗ на столе, а эпир калатпӑр сӗтел ҫинче. Вӑл ҫинче вӑл. Вот. Яппун чӗлхине те шӑп ҫавӑн пекех. Тата вот пирӗн ытларах вот предложенисем пӗр пек пулса пыраҫҫӗ. Ҫав тӗлӗнтерчӗ мана. Ӑҫтан пуҫланчӗ ҫак интерес? Вӑл ӗнтӗ мӗнле каламалла? Каларӑм Ҫапах та яппунсемпе эпир кашни кун тӗл пулмастпӑр. Тӗрӗссипе каласассӑн вӗсен поэзийӗ илӗртрӗ мана. Ҫавна пуҫланса кайрӗ темелле. Хокку, танка мӗнесем пулин жанр. Тӗрӗсех. Вот ҫавӑнтан та пуҫланса кайрӗ темелле. Ну, эсир манан ыйтӑр тата хамӑр литература лару-тӑру ҫинчен. Ырласа нимех те калаймастӑп. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн, ну, пӗртен-пӗр журнал тухса тӑрать Тӑван Атӑл пирӗн. Пӗртен-пӗр. Писательсен союзӗ виҫҫе таран. Ҫавна та эпир ретлӗ япаласем параймастпӑр. Ретлӗ япаласем тухмаҫҫӗ. Ҫавна кӑна кӗнеке издательствинче тухнӑ хыҫҫӑнхи япаласене ярса пурӑнатпӑр. Ку пирӗн намӑс. Журналне тата журналне кӗскетрӗҫ. Пӗртен-пӗр журнала та кӗскетрӗҫ. Ну, кӗскетни мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Тен... Ну, укҫа-тенкӗ перекетлетпӗр курӑнать. Вот, укҫа-тенкӗ. Анчах та литературӑра, вӑл литературӑра халь, ахаль те пӗртен-пӗр журнал, унта укҫа перекетли маншӑн, ман шутпа ҫывӑх. Вот. Ну, каларӑм, вот темиҫе ну, сӑввисем юлашки вӑхӑтра вуларӑм, вуларӑм, пӗр ӗретлӗ сӑвӑ та тупаймарӑм темелле. Темелле. Темиҫе поэма вуларӑм. Пӗтӗмпе ун пек ҫырма юрамасть тесе пӗри начар пӗрене хаҫатӗнче кӑлармаллисем пурте. Чун ыратать. Ну, ку ӗнтӗ пӗр енчен чӑвашла лайӑх калаҫакан ҫамрӑксем те сахалланса пыраҫҫӗ те, ҫыраканӗсем те ҫав шутра вӗсен шучӗ чакса пырать вӗт, ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑ пуль. Вот эсир халь коопераци институтӗнче вӗрентнӗ чухне чӑваш чӗлхи вӗрентрӗмӗр терӗр. Вот мӗнлерех йышӑнатчӗҫ ҫак предмета? Пӗлместӗм, манпа йывӑрлӑхсем пулман. Нихҫан та. Вӑл тӗлӗнмелле. Вот. Хӑш-пӗр занятисене калатчӗҫ, вот профессорсем. Ӗнтӗ вот занятисене студентсем ҫӳресшӗн мар тесе. Ман нихҫан та ун пек йывӑрлӑх пулман. Вот унта камсем кӑна, унта тахӑш облаҫрен те килнӗ студентсем пулнӑ, пурте ҫӳренӗ. Но вӗсемпе мӗнле каламалла? Ман тӗп тӗллев, ну, кайран икӗ семестрччӗ малтан, кайран пӗр семестр кӑна хӑварчӗҫ. Пӗр семестр хушшинче мӗн чӗлхе вӗренсе ӗлкӗретӗн? Вӑл ҫапла, тӗрӗс. А манӑн тӗп тӗллев пулнӑ ҫакӑ. Чи малтан эпӗ вӗсене вулама вӗрентесси. Вӗсем таса пулатчӗ. Тӗлӗнмелле, ман пата итлеме пырсассӑн тӗлӗнетчӗҫ. Ҫак кӗсем чӑваш ачисем-и тесе, е каласассӑн, вот таҫтан килнӗ, инҫетрен килнӗ тӗлӗнетчӗҫ вара. Чи малтан вулама вӗрентнӗ. Ну, унта кирлӗ сӑмахсене вӗрентнӗ. Тата тӗп тӗллев пулнӑ ман яланах чӑваша хисеплеме вӗрентесси. Ҫавӑн пек студентсем хушшинче сӑвӑ ҫыракансем ҫукчӗ. Чӑвашла мар, калӑпӑр. Ну, чӑвашла, эпӗ чӑвашла ҫыракансем тупӑнсассӑн мӗн тӑваттӑм? Пӑхатӑп, сӑвӑ ҫыркаласшӑн. Вара сӑвӑсем илсе пырсассӑн эпӗ лараттӑмччӗ те, пӗрле ларса тӳрлететтӗмӗр те, вара эпӗ район хаҫатне ярса вӗсене хӑш районтан ҫав района ярса параттӑм. Вара асламӑшӗ, кукамӑшӗсем савӑнса ҫыру ҫырса яратчӗҫ. Капла тесессӗн эпӗ унта Парус ятлӑ литература кружок ертсе пынӑ. Унта студентсем кӑна мар, профессорсем таран ҫӳренӗ. Вара кӗнеке те кӑларнӑ. Кӗнеке кӑларнӑ. Ман студентсем Мускавра та пичетленетчӗҫ. Тӗрӗссипе каласан. Питӗ пархатарлӑ ӗҫ тунӑ эсир, Василий Гаврилович. Каларӑм те, студентсемпе питӗ тӗлӗнетӗп, питӗ килӗштернӗ. Килӗшсе мана нихҫан та, хам та вӗсене усал сӑмах каласа курман. Вӗсем те эп каланине итленӗ. Ҫавӑншӑн савӑнас килет. Ну, тата ман ыйтас килет, вот эсир сирӗнпе паллаштарнӑ чухне каларӑм, куҫаруҫӑ терӗм. Куҫарупа ӗҫлесси мӗнле? А куҫару тесессӗн ку каллех ҫак ыйту мана пӑшӑрхантарать. Темӗнле ҫак куҫарӑва эпир Ку халь вырӑсларан чӑвашла куҫарасси. Ҫӑмӑлттайла пӑхма пуҫларӑмӑр темӗнле. Ку та тӗрӗс мар ку. Куҫару вӑл поэзине куҫарсассӑн пулччен поэзи пулмалла. Вот. Эп халь тепӗр чухне пӑхатӑп та, вулатӑп та куҫарӑвне. Унта ҫырса панӑ ҫав республикӑри паллӑ поэт вара шутлатӑп. А мӗнле-ха вӑл ҫамрӑк начар ҫырсах паллӑ поэт пулма пултарнӑ-ха тесе тӗлӗнетӗп вара. Тӗлӗнетӗп. Ун пек пулма юрамасть. Ултав кирлӗ мар. Лайӑх, тӑрӑшсах хӑйсем пурпӗрех кӑна вуламаҫҫӗ, вуласан ӑнланмаҫҫӗ тесе куҫармалла мар. Тата куҫару тенӗрен вот, ну, каларӑмӑр, мӗнле, вот Лермонтова илер-ха. Эп тӗлӗнетӗп ун талантӗнчен. Ҫав тери вӑйлӑ поэт. Ун пекки тӗнчере те сахал пуль. Вот манӑн ӑна сӑмахран эп Цири поэмине унне ачаран питӗ вӑйлӑ юратнӑ. Мана чӑвашла та вулас килетчӗ. Анчах халь те ӑна чӑвашла куҫаракан, куҫарма пултаракан тупӑнассӑн туйӑнмасть. Тен, сире кӗтет Цири? Ну, ытлашши каланӑ пулать пуль. Тупӑнать ҫум пек ҫын. Ҫак кӗнеке пирки ыйтас килет тата Аслади чечекӗ, урӑхла фиалкӑна ҫавӑн пек калаҫҫӗ чӑвашла. Ӑнлантарса паратӑп. Вот. Кунта ӗнтӗ сирӗн калавсем тата повеҫсем кӗнӗ. Мӗнле ҫуралчӗ ҫак кӗнеке? Ҫавӑн пирки тӗплӗнрех каласа парсамӑр. Ку ячӗ пирки нимех те хӑрамалли ҫук аслати чечекӗ тенӗрен. Вӑл эп ку вӑл ӑна эп ачаранах илтнӗ, мӗнле чечекне пӗлетӗп эп ӑна. Вӑл фиалка. Фиалкӑна пирӗн ялта аслати чечекӗ тесе калаҫҫӗ. Пирӗн те ҫаплах калаҫҫӗ. Пирӗн те ҫавӑн пекех. Вара ваттисенчен эпӗ ӗнтӗ пӗлме юратаканскер пулнӑ курӑнать, ыйтса та пӗлнӗ мӗнле юмахне те каласа панӑ ун ҫинчен. Вот ул тӗрӗсӗпе пирӗн те чӑвашсен иккен хӑйне майлӑ юмахӗсем пур. Вот ҫам ят параҫҫӗ, юмахӗ те пур. Вот сӑмахран илӗпӗр вӑл грексен мифологийӗнче пӗтӗмпе вот астр вӑл ӑҫтан пулса кайни те пур, нарцисс мӗнле пулса кайни пирӗн те иккен пур вӑл. Ӑна шырама кӑна пӗлмелле. Ку хӑвӑрах каларӑр, аслати чечекӗ тесе пирӗн фиалкӑна калаҫҫӗ. Вӑл хӑй пӗчӗкскер, ҫапла вӗт, но ҫав тери чиперскер. Вот, мӗнле тӗс кӑна ҫук тата? Мӗнле тӗс, ун пек чипер сидек, сӑнӗпе ҫук та пек туйӑнать мана тепӗр чухне. Вӑл ҫав вӑхӑтра вӑл иккен ҫеҫкине вӑйлӑ аслатиллӗ ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн ҫеҫ сарать. Ҫапла-и? Вот. Ҫавна асӑрханӑ та чӑвашсем ҫав пек каланӑ. Ваттисем ӑна ӑнлантарса панӑ ҫавна. Эпӗ ваттисемпе кӗтӗве ҫӳренӗ часса та хур пӑхнӑ. Ну, ачалӑх ҫавӑнпа та, тен, асра та юлнӑ. Ну, кунта кунта тӗрлӗ ҫулта ҫырнӑ повеҫсем, калавсем кӗнӗ. Унта презентаци пулса иртрӗ. Чӑнах та вулакансенчен хальлӗхе ырри сӑмах кӑна илтнӗ-ха. Ну, ман сире ҫапах та сӑвӑ та вулаттарас килет. Хӑвӑр ҫырнӑ, хӑвӑра килӗшекен пӗр сӑвӑ вуласа парсамӑр тата. Арҫыннӑн пуҫкӗскийӗ. Эп тӗлӗк курнӑ. Илӗртет мана чеченкӑ ту ҫинчи чипер хӗрарӑм. Ан тетӗп эп, каятпӑр вӑрмана. Ҫӳлтен ҫӗре ӳкессинчен хӑрарӑм. Вӑрантӑм та сӗмлентӗм тӗлӗнсе. Эпех-и ку? Тен, пӗчӗккӗн супатпӑр? Хӗҫпе хитре хӗрарӑм тӗлӗнче ӗҫпе хама туяттӑм питӗ паттӑр. Асту, хӗрарӑм ҫӑтнӑ тет карап, пуски систернӗччӗ, ҫука хӑй юлнӑ. Пач хӑлхана чикмен ҫавна ара, яш чух пулсаттӑм хӑямат хӑюллӑ. Вуншар ҫулпа шутлатпӑр ӗмӗре, тени халь маншӑн шаллӑ шыв сиккийӗ. Хӗрарӑм тӗлӗкре те ӗмӗтре мӗнле пулни арҫыннӑн куҫкӗскийӗ. Питӗ хитре сӑвӑ, ытарлӑ сӑвӑ. Сире, Василий Гаврилович, ҫакӑн пек пуян мулпа пирӗн патӑмӑра передачӑна килнӗшӗн тав тӑватӑп. Сирӗн пултарулӑхӑр тата та хӑватланса пытӑр, проза та ҫырӑнтӑр, сӑвӑ та ҫырӑнтӑр, куҫарусем те пулччӑр. Вулакана кирлӗ, вулакан чунне килӗшекен кӗнекесем татах та тухмалла пулччӑр. Ырлӑх-сывлӑх сире, телей сунатӑп. Тавах. Хисеплӗ куракансем, сире вара аса илтеретӗп. Паян пирӗн патӑмӑрта хӑнара Василий Кошкин-Кервен сӑвӑҫ, ҫыравҫӑ, журналист, куҫаруҫӑ, прозаик пулчӗ. Сирӗнпе эпӗ ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.